carrière. Aimer, c'est la moitié de croire. Victor Hugo. Les rideaux sont baissés et la porte est fermée. Un seul rayon perdu glisse furtivement et vient illuminer l'atmosphère embaumée. Là, dans son grand fauteuil, la mère simplement, tenant sur ses genoux la Bible de famille, explique à ses enfants le Nouveau Testament. Son jouet dans les bras, la plus petite fille peut écouter aussi le récit merveilleux, comme font ses aînés dont le regard scintille. Car il n'est pas de compte entre les contes bleus qui vaillent cette belle et pathétique histoire où Jésus est si bon pour tous les malheureux. Les autres qui voudraient graver dans leur mémoire chaque verset que lit leur mère à haute voix se penchent, car aimer c'est la moitié de croire. Et rendu attentif et grave, tous les trois, comme un parfum divin aspire la parole qu'ils trouvent, disent-ils, plus belle chaque fois. Adieu le jeu bruyant et la chanson frivole. Ils préfèrent le Christ qui parle du devoir et met l'enseignement dans une parabole. Source pure encore où le ciel peut se voir, leur cœur vierge et neuf, enivré de lumière, s'ouvre avec candeur pour le mieux recevoir. La lecture finie, ils ont fait la prière. Amen. Dit une voix plus grave derrière eux. C'est leur père debout et baissant la paupière. Allez, allez, dit-il, mes petits bienheureux, laissez-moi seul auprès de votre bonne mère. Et, poussant un soupir profond et douloureux, ah, devant ces enfants, je sens mieux ma misère. Et combien ma science est peu de choses en soi. Je veux connaître aussi la chose nécessaire. Toi qui m'apprends l'amour, enseigne-moi la foi.